Evet arkadaşlar, sizlere Samsung Best Spoke Jet All LED dikey süpürgeyi tanıtacağım. 2 adet batarya ile gönderiliyor ve yer silme mobu mevcuttur. Ayrıca aparatları takmamız için 1 adet stand gönderiliyor paket içerisinde ve temizleme makinenin kendisinin temizleme istasyonu ile birlikte gönderiliyor. Makinemizin 250 volt emiş gücüne sahip. Bu bakımdan oldukça güçlü bir çekime sahip. Burada temizleme istasyonunu görüyorsunuz. Hazne kısmından yerine oturtuluyor. Daha sonra bu temizleme özelliğini göstereceğim. Dilerseniz çekimini yaptığımız bulgur ve diğer ürünleri göstereyim sizlere. Burada bulguru çekim gücünü görüyorsunuz. Halımız biraz tırtıklı olduğu için ve az seviyede çekiyoruz. 4 adet çekim özelliği var. Az, otomatik, orta, yüksek ve jet modu. Biz bütün çekimlerimizi düşük modda gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi gayet düşük modda bile güzel çekime sahip. Ayrıca ışıklı olması artı bir özelliği. Toz parçalarını daha rahat görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada kırmızı mercimek çekimi gerçekleştireceğiz. Tekrar ediyorum, çekimlerimizin hepsini düşük modda gerçekleştirdik. Orta ve yüksek seviyede çok daha kaliteli bir çekim gücüne sahip. Evet, burada susam tanelerini görüyorsunuz. Ve büyük parçalar için makarna kullanmayı tercih ettik. Makarnayla gayet güçlü bir şekilde düşük modda çekim yapabiliyor. Evet arkadaşlar, bir de parke üzerinde parke aparatı ile birlikte çekim yapıyoruz. Bunları da görmenizi istiyorum. Parke aparatı da gayet güzel bir şekilde çekim yapabiliyor. Oldukça güçlü çekim gücüne sahip ve bu çekim gücüne oranla sessiz çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere haznemizin nasıl temizlendiğini gösteriyoruz. Temizleme istasyonuna taktığımız zaman kendisi otomatik olarak içindeki süpürdüğümüz malzemeleri hepsini istasyon içerisinde bulunan paketin içine dolduruyor. Çöp torbası mevcut içerisinde. Sadece üst kapağı kendinize doğru çekerek açabiliyorsunuz. Daha sonra istasyon üzerindeki kolu aşağıya doğru çektiğiniz zaman çok basit bir şekilde açılabiliyor kapağı. Ve içinde görmüş olduğunuz çöp torbasının içerisine biriktiriyor. Otomatik olarak kendisi temizliyor. Aynı şekilde geri kapatıyoruz. Söküp takması gayet basit bir şekilde. Evet arkadaşlar, bir de yer silme mobunu göstermek istiyorum sizlere. Yerde parke üzerinde çikolata sürdük. Öncesinde kendi su fışkırtıyor. Ayrıyeten güzel bir şekilde temizleme gerçekleştiriyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için.